Witaj, Baro Mileczno, to je Klor TV, dziś rzecie małe politycznych perspektywach na igłę narodu. Rocia bardzo serdecznie. Na samym początku my musimy rozapartnić. Widzę dwie sprawy. Pierwsza sprawa to jakie są nasze welowne preferencje. To znaczy, kogo my ka siebie wybieramy, kogo nasz naród uznawał za jakoś tam swoja partia i tak dalej. A druga sprawa, chterna partia, czy chterny polityczne środowiście jedlo naju dobrym wybiera. To znaczy, chterny lepiej realizuje geszeft kasiebów. Bo to są dwie apartne kwestie. Po prawdzie, sami kasiebie wybierają co innego, a co innego jedlo naju w konsekwencje dobry jak kasiebści narodny geszeft. No i prawie, godo są o jakimś takim kasiebskim politycznym fenomenie, że my jesteśmy ledach teren mocesto insi preferencje, jeśli idzie o wybierani rządzących, że w tym mesowe apartniwu me zszód wiele innych ledzy i nawet warszawści gazetnice mają to wszystko z Merkuny. Na temat.pl możemy przeczytać. Na mapie pokazującej, która partia zwyciężyła w poszczególnych województwach, Pomorze wygląda niczym wioska Galów na tle Imperium Rzymskiego w legendarnych komiksach. PiS nie tylko tam nie wygrało, ale i skutki porażki z KO odczuło bardzo dotkliwie. Kto więc na Pomorzu gra rolę Asterixa i jaka magia sprawia, że nawet najsilniejsi rywale nie mają szans? I tu w domyślenku idzie kasiebów. I to piszą powoźny gazetnice. To sygnie wesdrzec jak welowele w konkretnych gminach. I tu są okazywo, że jest taka dość dziwna tendencja, że czym więcej etnicznych kasiebów, tym więksi popiarcy dla Prawa i Sprawiedliwości. Z czego to sobie bierze, że taci popiarcy mu partia chterna wetwłeżała to godani łe upach we Wehrmachce. Chterny przedstawca w kwestyrszym kryzu godo, że kasiebści to je gwara i tu jocyteja. Błe to nie może być język, błe to je zagroźba, błe są rozmaiti Niemce, Ślązace. Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. I teraz powstało pytanie, jak to so stało? No, odpowiedzcie bardzo prosto. Bo kasiebi nie uznawają czegoś takiego jak swój kasiebści narodny geszeft. Prosty. To jest prosty. To jest tak samo jakby spytać na przykład, czemu w Barłominie pałac zielewścich z polele radzecci żołnierze. I teraz ledze są myślą, z niewiadomych przecienów to nie jest weklarowany. No, je weklarowany. So wepile, bele głupi i spolele. No i tak samo je z kasiebścim narodnym geszefta. Czemu ledze nie wybierają zgodno z tym geszefta? Bo nie uznawają go za swój geszeft. To jest tak prosty. To znaczy, taki typiczny kasiebści welownik, no to on chce, albo żeby mu pieniądze dele, albo żeby on miał dobrą emeryturę, albo żeby miał dobre szpitale, a jakiś kasiebści geszeft, jakiś rozwój naszej kulturę, jako nasza racja stanu. W żadnym wypadku. A komu to potrzebne? Komu to potrzebne? Właśnie. A dlaczego? Dlaczego? To jest prosty, ale równocześnie to jest dość dziwny syndrom, bo to jest tak, jeśli je ktoś, kto na co dzień je kasiebą, cieje so kasiebą, godo po kasiebsku, ale je jakiś polityk, który tak do niego przemawia, bo on uznawa, ten polityk to jest mój kandydat. I ten polityk rzecie, kasiebi są głupi. No to on rzecie, bardzo dobrze, on godo, że ty kasiebi są głupi, nie to co jo. Nie? I je taki syndrom, to tak wesdrzy. No ale nie jedni mogą gadać dobrze, to tak nie jest, że PO popiarcy na kasiebach, ale to dzise. BBU 500 plus, a wawieta w Serakłejcach to znaczy, że mniwicy tak 3 etaty do przódku ledze są i od czasów 500 plus popieramy PiS, a rechli był popiarcy dla PO. No to chcemy wesdrzec na korta jako pokazywał, jak rozmaite gminy welowały w 2011 roku. I tu, jak my widzimy, gminy Lenio, Kasiebsko-Alabama, Serakłejce, Stanżeca, Lepuś, Dzemiune, Storocisiewa, Bruse, Lepince. Siedci one wybierały Prawo i Sprawiedliwość. Są też jeszcze dwie gminy, Chmielno i Łańciece, i łeni rzekle. Nadszedł czas agrarnej dominacji. To dalej pora gminów. W 2011 roku wiksi dzyl kasiebści gminów welował za PO, ale jeśli wzorujemy, jak w tamtych czasach wesdrzały preferencje na zapadnym Pomorzu, na zapadnym dzylu Wielkopolści, to są okazywo, że my wcale jakoś tak baro PO-wści w porównaniu do innych placów z tego niemieckiego zaboru, my wcale taci PO-wści nie byli. No to jak my widzimy pytanie gazetników, czemu na kasiebach PO tak wysoci popiarcy, to są możemy schływać baro głębok, bo w nim nieprawdziwi stwierdzeni.
PO nimo wesocigłe popiercy na Kasiebach, strzut kasiebskich welowników. To je tako byjka, że to Alojzy Nydziel takich rzeczy dla odzecy nie wymyślił. Ale tyś pytani dobry, ja ci możemy postawić, to znaczy, czemu ty Kasiebi, którzy są za PO, poprawdze mają taci welowne preferencje. I to jest dosyć ciekawi. To, co ja teraz rzeka, to wychodzi z moich personalnych obserwacji. To znaczy, ja to widzę w kół. Nie ma na ta tema, bo przynajmniej nie znaję żadnych badyrowaniów. Ja takich badyrowaniów nie prowadzę, po prostu zlecam magodu. Także intelektualną całość mnie to rzec, nigle przeńdze medali. Jak to jest, ma preferencje ma ledzy, co są za PO? Oni są za PO, bo nie zgodzają się z polityką PiS, dość prosty, zgodzają się z tym dawnym chadeckim charaktera platformę, tyma chrześcijańskimi kłerzeniami, których za baro tere PO nie pokazuje. I oni jakby nie są za PO, temu, że PO jest antyklerykalny na przykład, że gdzieś tam raza z lewicą, gdzieś tam chce realizować jakieś postulaty, ale prawie nimłe tego. Oni gadają, że no, mięso to nie widzi, co oni robią, ale i tak lepiej, żeby oni rządzili, a nie Prawo i Sprawiedliwość. I to jest jakby myślenie wieldzie Godzilla elektoratu PO. Nie godą się wszystkich, ale wieldzie Godzilla. Może to jest jakoś dobrostegna, żeby prawie, jeśli so chce mieć na Kasiebach popiarcy, to równak nie bez przenomni procemnika katoleckiego kościoła. My nie jesteśmy może katofaszystama, ale równocześnie katolecki kościół je wortnotą, czy to są komuś widzi cieni i teraz ja wiem, że wiele dzeja żyje łeburzonych. Jak to? Ja dochem letra, albo ja tam jem ateistą, albo ja jem buddystą, albo ja jem tam wikani na się równo kim, a tego dość, że to są katolicy. No dobrze, no ale jeśli go dumałe elektorace, to musi być jakiś procent społeczny i we wielkich liczbach to równak katolece rządzą na Kasiebach i tak to prawie wezdrzy. I temu też dość dziwny jest taci myślenie polityków, które gdzieś tam są aż jakby tym fakta zdziwiony. To znaczy na początku zakładu tak jak ty gazetnicy na przykład na temat.pl, że Kasiebę to jest taci plac łetemkły na wsielejaci religię i tak dalej. No my jesteśmy dość łetemkły, bo im świadczyć może choćby to, że mu mesia cenk do leterścich smantażówcie tacich placów, ale równocześnie my jesteśmy związani z katolickim kościołem i oni mniwicy się zachowują w taki sposób, że no ja już zrobił wsiedkłe, ja godu tym głupim katolikom, że oni wsiedce są pedofilama, że oni wsiedce są głupi, że oni wsiedce że te kościoły to bym miał pozamykać, a oni dali mnie nie lubią i weleją na tamtych. How dare you! Jaci scenarnik rozwijał popiercy dla rozmaitych partiów może się wydarzyć. No bardziej prawdopodobny to tak, że Niemcy my są jako wyróżniwe lemeka siebie i Prawo i Sprawiedliwość zbunze miało kul nazwę soci popiercy, tak samo jak w siandze w kół. Oprócz wieldzich gardów i na przykład trzech gardów, gdzie etniczno kasiebów je mniej, temu elektorace tam za baro nie możemy gadać. Ale jest jedna alternatywa. PSL teraz jest taką partią, która zmieniło swój charakter, bo jak agrarno partio, ona by za wiele nie mogła okol nas zdzejać, bo to jest blustaci stereotyp, że Kasieba to jest gbur. Wieldzie zyl Kasiebów mieszka w miastach i ja znaję dość mało gburów z moich drechów, choć mam takich i we familii, i z trzech drechów. Na tej samo jakby wiejści i gburści postulaty nie mają szansów dobec sieroci, bo popiercy na Kasiebach, ale to, co robi teraz PSL, to znaczy zamieniło soperzynka w partiach chadecką, w partiach, która chce parłanciec te rozmaity światopozdrzadci, ale w taki mądry sposób, nie na zasadzie, że dzisiaj go dumy tak, za tydzień życie my inaczej, ale w taki sposób, że w jedno bundzemy godę, że my jesteśmy katolicy i chrześcijańści wortne to są dla najwoźny, ale też my jesteśmy łedemku i tolerancyjny dla innych. I taką narracją oni są w sztandze dać popiercy, dostać popiercy od Kasiebów i to by było dość ciekawe, jakby te nasze tereny były często insi, jak w sieci w kół. Na teraz na to nie zanoszą, ale to je jako alternatywa. A teraz przechodzimy do partu numer 2. Na temat wiemy, jakie partie mają szansę mieć popiercy i co trzeba zrobić, żeby na Kasiebach mieć popiercy, ale chterny polityczny środowiska będą realizowały nasz narodny geszeft. Naprawie, naprzód my sobie musimy tak łepisać, czego my tak po prawdzie chcemy i czego my jak naród brakujemy. Eło je mój bydenk. Numer 1. Uznanie Kasiebów za etniczną mniejszyznę. Nie może być tak, że istnieje nasz język, ale my nie istniejemy. I prawie przez to uznanie państwo płakozie, że nimue tego, że między nami nie wiedno było różewłe, to teraz ono achtniwo nasza spodkłewizna, apartność, a memu my status przedmiotu. Numer 2. Decentralizacja.
W tacich placach jak w edukację, co by znele naja historia, a nie Warszawę i Łeligłę. W gospodarce, bo nie może być tak, że my rakujemy i nic z tego nie mamy, bo wszystko idzie do Warszawy. W historycznej polityce, bo na przykład upamiętniwanie kolnaju sowieckich żołnierzów to je nie porozmieni. I mnie nie idzie dekomunizacja w rozmiennym dziełaniu w tereczasnych wesiznów, no bo to je pewna co innego, ale całowno historyczna polityka, która je dopasowuno do naszej historii. Łeglowo jest taka zasada, że ledze na placu lepiej wiedzą czego je nut, jak kto z daleka. I tak samo samorządy wiedzą, co mają robić i robią to wiele lepiej jak Warszawa. Tym może lepiej dać robić ima to, co robią no lepiej i nie zabierać ima środków do robienia tego. Trzeci punkt. Konkretny program rewitalizacji języka. Nie głędze na 22 kasiepścigłe w szkole, ale wielki projekt stworzenia środowiska, w jakim kasiepści język funkcjonuje, w jakim możemy sobie w tym języku porozmiewać. I tako programa ma na przemiar walio. Nas je na to stać? Myślę, że na terenie, ale chcemy to odkływać. 4. Media. Taci, co nadawają po kasiepsku i łe kasiebach, ale też o innych sprawach. Lifestyle'u, sporcie i tak dalej. Cały czas, a nie roz w tydzeniu, jak w siatce spią albo są w robłece. W ostatniej welownej kampanii Joso Płetku z postulata ma dwóch kandydatów, którzy coś dla nas kasiebów konkretnego chce zrobić. Barbara Nowacko, Radomir Siumeł, dałeni pokazali, że chcą uznani na za etniczną mniejszyznę. I bardzo fajnie, ale oni tego nie zrobią. Czemu? No bo my nie na cesku my na nich. To musi iść od dołu. My musimy pokazywać, że nama na czymś zanolego, bo inaczej ciężko wymagać od człowieka, żeby on naraził sobie swoja pozycja w partii, żeby ciężko robił w kół czegoś, czego ledzy nawet nie chcą i jakoś nikt od niego tego nie wymogą. Nikt na już zbawiać na młec Niemcy. I to chcemy zapamiętać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, co zrobić, żeby oddolno dało się na ceskać, bo na przykład są postulaty stworzenia kasiepści narodnej partii. To jest bardzo mądry postulat, ale rozłożony na lata. Bo po pierwsze, ta partia musi odpowiadać na wszelejaki potrzeby, nie tylko te związane z kasiebizną, ale też związane z gospodarką, ze spoleznowym dzieciem, z ekologią i tak dalej. Ale równocześnie musimy też budować ta swiądaledzy, żeby oni ciele, że oni brekują jakiś nasi polityczny db. Bo jak ledze tego nie brekują, to nic co nie do z tym zrobić. Ja pamiętam taką sytuację, jak hokejowi Karno z Kanady było przejechany. To były kasiebi z Kanady. Jakby dla mnie, dla ciebie pewno tyś, bo bzyros kasiebści YouTube, no to jest świętym człowieka. Ale dla nas to było normalne, że przejeżdżają nasi z Kanady, to idziemy ima kibicować. A ledze taci wawieta skolonizowany kulturowo, oni wzorela, jaciś kasiebi z Kanady przejeżdżają i oni grają z tima ze Gdańska, Puelocha, macie tam z Sopłetów, no to my musimy tym naszym ze Gdańska z Sopłetów kibicować. To są ledze skolonizowany. Oni często nie mają pociecy, że my jesteśmy jednotą, że my jesteśmy naroda. I to my musimy zmienić, bo to są ledze, którzy aryczny bukse. To jest aż nie do uwierzenia, że przez 1500 lat łejt senowi, matka córce, łetkazywele te wyrtno, te są dla najwoźny i nagle tak w jednym pokoleniu, no dobra, przez pora pokoleniów to co sygnało, lecę to tak łed rzucywałem i jak przejeździłem jakiś kasiebi, to oni będą kibicować procemnikom. To jest to, co się wydarzyło. I to jest ten straszliwy problem. I dopóki ten problem bundze, no to my bundzemy wiele takich polityków, co czasa coś tam rzeką, miły po kasiebsku, na sejmowej kozalnice kasiebi znauciejemy, gdzieś tam jakiś wesiwk w sejmie sopłekozie, gdzieś tam, jak tobaka zdelegalizują, to są nasi politycy zjednoczą, żeby ja zalegalizować. I to bundze wszystko tak po prostu. Po pierwsi, my musimy odkolonizować naszych ledzy, pokazać im słuchajcie, my jesteśmy jedną grepą, my mamy jedna pospólna historia, która rozszła razem z polską historią, rozszła apart, ale dzisiaj my jesteśmy tu i teraz i mamy obowiązek trzymania tego, co od 1500 lat nasi ojcowie tu sto wiele. To jest nasz obowiązek. To my to musimy zrobić. I to, jak my sobie będziemy zachowywać w demokrację, w której my żyjemy, to może przesądzać o tym. Cie my będziemy ostatnim pokoleniem, które tu wzięło, cie pierwszym pokoleniem, które naju odrodzało. I tego, co chcemy trzymać. I to jest bardzo wiele roboty. No to i co? Boże pomagi. Czas skończy z rozkłesyżaniem tego pataractwa, a płeka zac jak peperywdze westrzyka się psi gusz. No i w dzisiejszym zeleku to już wszystko.
Pamiętaj tałe pajach w górę, a jeżeli nie ma tego zrobiony, to subskrybuj ta nasz kanał. Trzem ta so. Moin!